Institutu Siénsia de Saúde Dili hamutuk ho parseria husi Universiti Teknoloji Mara Malaysia realiza mini semináriu kona-ba Mastering Your Research Journey, a Roadmap to Success, ba estudante sira husi Fakuldade Siénsia Saúde. Atividade hala'o iha salaun ICS Kampu Baru, Dili, segunda-feira semana ne'e. Reitór Institutu Siénsia de Saúde, Leon Borges, hateten, metodolojia peskiza ne'e importante ba estudante no dosente sira iha ICS, bele haklean liután sira-nia abilidade liuliu iha área peskiza saúde nian. Oinsá mak atu bele identifika problema ne'ebé mak ita akontese ita-nia rai, liuliu númeru malnutrisaun ne'ebé mak ita-nia nasaun ne'e númeru ne'e aas tebetebes. Entaun, ba estudante sira ne'ebé mak agora finalista bele hala'o sira-nia peskiza, identifika problema para atu bele, buat balu ne'ebé mak sira bele rezolve, sira bele rezolve, maibé buat balu ne'ebé mak estudante sira ho dosente sira labele rezolve, sira identifika, depois rekomenda ba governu ou instituisaun relevante para atu bele buka solusaun ba problema. Tanba ne'e mak objetivu husi peskiza ne'e importante tebetebes, tuir ami-nia haree. Isu ne'e boot tebetebes, tanba metodolojia peskiza ne'e hanesan métodu ida ne'ebé mak importante, liuliu ba estudante finalista sira, oinsá mak sira atu bele hala'o sira-nia peskiza ho di'ak, identifika problema, halo entrevista ba ema ne'ebé mak fó dadus ba sira, atu nune'e sira bele analiza, depois bele finaliza sira-nia estudu ho di'ak. Iha fatin hanesan, Siti Sabaria Buhari sente kontente, tanba bele fahe ona nia esperiénsia ba estudante Institutu Siénsia de Saúde Dili. Pengalaman saya, experience saya dalam bidang penelitian or research bersama pelajar-pelajar di Timor Leste. Saya rasa kami telah berkongsi banyak pengalaman dan banyak soalan daripada pelajar-pelajar membuatkan saya rasa mereka memang pelajar yang bagus. Okay, they really want to learn and I'm really happy to share all my experience and my knowledge with them. I wish all the best for all the students in Timor Leste here in this ICS. Reprezentante estudante Délio Marques Soares informa, semináriu ne'e interesante tanba relasiona ho peskiza ne'ebé mak sira iha, hanesan baze fundamentál ba estudante sira. Ohin ne'e semináriu pertinente loos, interesante loos, tanba relasiona ho peskiza, liuliu ba estudante sira ne'ebé maka finalista. Entaun ida-ne'e hanesan baze ida ba sira, para oinsá ba oin ne'e sira bele halo tuir. Ne'ebé maka ohin oradora internasionál husi Malaysia fahe ona esperiénsia mai ami. Entaun ida-ne'e ami sente orgullu loos, tanba koñesimentu ne'ebé oradora fó ne'e importante loos, hodi nune'e ami bele estuda, hodi bele termina ami-nia estudu liuliu iha área saúde nian. Entretantu, iha mini semináriu ne'e partisipa husi dosentes, estudante Departamentu Nutrisaun, parteira, enfermajen, farmásia, siénsia biomédikas laboratóriu no konvidadu sira seluk.